Hakia Tripura amra Bangali ni kaisa party tongmani omo ekdom Tripura sarong mama target khakai sai tong ADC hata honi borok tabuk jaga thangai prasar khakai tonglayu hakia amo bose Tripura sarok omo nugui bose baksa busu Tripura sarok tabuk bo thansa tongnani hiyako hakia omo nasle mung phunuk di wansa Tripura sa nasle mung phunuk di samaya btk treat khajaga tong Tripura sarok jo kisa ADC area je chini jaga na protect khai tonnan bage omo tongi tongma se o ADC tongma bage se chini jaga kisa misa pana protect ni tongo hakia amo no bose amti khlele tonglayu ngakai chungbo jaga sogi tongi kya chini borok rokha kisa kok sakai no jati goto ni jago haike bongni borok rok ma amsu brung sai tongmani bongni media ro amsu brung sai tongmani amro no kai tamoni bage kebo sanai kere kwbangma Tripura saroni hamkrai ingya jaga thai rok tongbayo Tripura saroni tabu bo 90 haike 95% nongno jaga land allotment khlaiji gya pata tongbo haike amoni tui Tripura sarok tabu ADC in sai tongbo o jaga ni kwbangma hamkrai land allotment kwbangma je manta sokta rok tongmani amono chini leader rok sanga kai bongni borok rok baksa buksu saja gengi thangbayo haike chini borok rok bo gebeng wa amdike bubagra song sani to haka o je Tripura sarongni manta sokte rong baksa buksu politics no nasige haike amsike hami ke sajagi tongo amno tom sanai chini Tripura sarok kwbangma kwrwi kami kwrwi no honi semano chini Tripura sarok jotono haike omno tui hamkrai tui kok saka kai chini Tripura saka hami sajago borok khai 2 tala 3 tala building kuchuk borok tebo rang gana amase borok bo o jaga o tebo sani tongo Tripura sarongni je hamkrai sanga kai borok bo tebo se bisi bari oi Tripura sarongni ADC rong se norna ni hine hai ira hine sawi tongo haike tamo o jaga o Tripura sarongno tolao no tongtu borok no kuchu saka tisaya hine khlaina naima klai chini Tripura sarongno kai naidi baksa buksu tongthokbaria o charai ro dofa wanchungna ringya Tripura zugrok tebo amtei koboni bosongbai kajagai paye SD facility bot langi thangu chini Tripura sarok o jaga o tabo matro 30% su tongi tongsu bong borok nakai 70% ng thangka Indian Express ni report ni mote 1971 Bangla mukti juddo andolono Tripura ni population apro 14 lakh hake 15 lakh refugee no o Tripura o dakha hake wanchugi nyasidi o Tripura hawo bitti ke democracy change ngkha o Tripura sa tribe rok o jaga o salcha majority tongmani tabo minority ingi thangka hake borok tabo o ching minority tongi tongmase amoni bagi phano kisa protect dangi tongno nei ADC 6 schedule khlaijak amono ponjose amteke ti khlainani o ADC no swbai borok khlailai tonglayu ngake wanchugi nasidi beuting khna haike chini o Tripura beuti bo jaga o sogika amo wanchugi neke wanchugi pano mahan hoya haing utama male kwbangma je chini Tripura haste ganani kwbangma onya haste rok borok na naina kheke borok to kusu sakao kajak haike chini borok na naikhe belai khe tolao klugjak chini Tripura sarno joton se tolao klugjak na notice ni bisingo nijini haste tongui bose o Tripura chini bumungbai no ngi bose to bose chini Tripura sarok tabuk bo tolao hani nok dalan 2 tala 3 tala building kotor company kotor chini Tripura sarong malik ngimi ya buni borok haike omono sanan thangke bukhuk surwaisu haipano bukhani kok omono saya tongmai anga ke khep singu chini Tripura sarongni norok sala kaisada city hayaka sohor tabuksuk jora engkha slamjaka kwrwi chini Tripura sarongni city kaisa bo Tripura hasteo o notice ni kwbangma hasteni je tribe tongnai ro borok majority phanangtung minority phanangtung Tripura sarongni haya bongni ajago minority tongphano bongni city tongo hayake sohor tongo norok naifana naidi bo kuki Manipurni kuki rong fan nai di bongni kaisa sohor dungnai Bodoland Assamni Bodoland ni je Bodorong ni borong nai di bongni kaisa city nungnai Kokborok maro main hinga ka jaga o Tripura sarongni tom saisine kulman sajanai kokkorei norok beti sanamo chung norok komeni bisingti ke shahar mano amde ke Tripura sarongno kunfan kwrwi bose omno norna ni bagai chalakhlai tongmani omno tom sanamo chung norok komeni bisingti ke sanamo chung norok video no sajakai share khadi like khadi hambai।